Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa ward ya Ekalakala, Stephen Nzoe Mwanthi, eweta ta vena yanya nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩno, ateo vena nzĩa na ĩvuso kwa mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa kũmũkwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ mwakanĩ wa 2027. Mwanthi eweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩendeeye kũmya mathayũ ma mwene nthĩ, na vala ũkũweta mbaĩ ila ingĩ syonthe ta iminĩte na kũmwĩtĩkĩla Kalonzo wa Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Neena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko Kĩthioko Masinga, mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ Stephen Nzoe Mwanthi eweta kumana na kwambata kwa ngalama ya mũtũĩle, yuyu ta ĩsomo kwa Akenya nĩ kana kũsakũa mũtongoi ũla ũkwĩw'a kĩĩo kya mwene nthĩ. We Ngai nĩ wa syama. Saa ingĩ Ngai nĩ kũthĩny'a andũ make nĩ kenda makwate, moĩve mone nzĩa. Nĩasya ĩvinda ĩna vu ĩtina, tasakũana, ĩla tĩnasakũanie, tũtathiũkaa kũu tĩimwĩa atĩ na mwana witũ tũmũnenge kura, ona kau no tĩsĩ tamũnengie wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩwe ĩthe witũ wa kĩsio kĩĩ. Na Akenya ĩtasakũanie, ĩtasakũana o ũndũ twasakũanie. Na nĩasya yu kĩla mũndũ nũkwĩw'a vala tũvikĩtwe. Tyo tũkwĩw'a? Ndiasya tũkwĩw'a mbesa sya alũsi. Ngatw'a kũadvise anake ala matanamba ũtwaana nĩmea maende kanisanĩ oyu mambe mose certificate sya mũtwaano mekalae nasyo ngusunĩ. Nĩ kenda ĩvinda ĩla makatwaana ũkethĩe maĩvĩte silikalĩ. Mwaka ũsu ũngĩ certificate ya alũsi ĩthi 100,000. Yendete 100,000, na walea kwosa yuyu, ĩndĩ yĩmaanisha no nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ ya ũvinyĩanĩsyo na ĩkanisa, nũndũ syana sitũ itonya kũtwana kwĩthaa thĩna. Waasya kĩvandĩ nĩ silingi 2,000. Kwoou tũsũvĩe ivandĩ, nona mũvuko ũũnenganwe vaa, ũla ĩyaĩtye nĩkwete vayĩ kĩvandĩ. Next year vaiketha ngewa kwasya kĩvandĩ, ũsũvĩe kĩvandĩ kyaku. Na kĩla kĩndũ, ona death certificate will be charged. Mbesa site nini, certificate ya kĩkw'ũ. Mwanthi eweta yu ta vena ĩvuso kwa mbaĩ ya Mũkamba kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na nũndũ wa ũvinyĩĩku ũsu tũwe tũvinyĩĩkie, ĩndĩ nũndũ ĩtwona ĩnaĩ nzĩa nzeo ya kũtw'ĩĩa mwana witũ wĩtawa Stephen Kalonzo wa Musyoka nzĩa ya kwenda ũsumbĩnĩ, ithyĩ ta ma ngalĩko ĩno kana ma region ya Ũkamba, tĩmũkwatei kw'oko nĩ kenda vaa 2027 mwana ũsu akwate kĩvĩla. Ve na nzĩa na ve na ũthei mũseo wa andũ maitũ. Tĩkwatei nai na tĩikilya nĩ kenda naitũ twĩ ngalĩko ĩyo ĩngĩ, tĩtikamũtetee mbaĩnĩ ila ingĩ. Na kĩndũ kĩĩ vasyo ndũkĩilye nĩtĩsĩte ũmesya mũtongoi Kenya ĩno yaitũ wa nthĩ ya Kenya. O ĩngĩ, Mwanthi eweta mbaĩ ila ingĩ syonthe ta iminĩte na kũmwĩtĩkĩla Kalonzo Musyoka nĩ kana kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Naitũ tĩthiũũke vala tĩũthiũũka tĩyasya tĩikũlasya asu angĩ, ona kembwa ĩ kyai, ona kembwa nĩ kanyw'a njĩthooea mũndũ nĩimwĩa ndeto yĩthwe yĩo ĩmwe, tĩnenge Stephen Kalonzo wa Musyoka kĩvĩla, na tũimũnenga vinya nũndũ nĩwĩtĩkĩlĩkie nginya Kisumu, Mombasa, na kũndũ kũla kũngĩ kw'onthe. Na yu nũndũ raundi nĩ yitũ, tĩĩkĩana vinya vandũ vamwe na nĩsĩte ũthi vaasa. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩthioko, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.